tenaga api. Keren. Truknya sangat keren. Oh, banyak pengendara. Ini ada datang lagi. Ada truk dengan kepala putih dan bak merah. Wow, bisa menyemburkan api biru. Wow, keren. Topengnya. Wih, ada lagi ini. Truk warna merah. Jadi apa ini? Wow. Matanya juga tajam. Bisa mengeluarkan cahaya dan api juga. Selanjutnya kita punya apa teman-teman? Ini ada truk merah lagi. Wow. Jadi robot. Ini menyemburkan api lagi. Ini ada ambulan pertolongan. Wow. Keren. Kita lanjut teman-teman. Ini ada truk lagi. Truknya ngomong apa ini? Wow, keren banget. Oke, wadidaw. Kita tunggu selanjutnya. Ada apa yang datang ini teman-teman? Apa ini? Wow. Ternyata ini adalah Batman teman-teman. Bisa terbang. Nah ini ada bus tayo. Wow. Ternyata tayonya berubah menjadi bersayap. Warna kuning. Keren. Ini ada truk lagi. Oh, truknya bisa terbang menjadi lebah. Mantap. Oke teman-teman, kita lanjutkan. Kita punya apa ini? Wow, warna putih. Mobil apa ini? Oh, bukan. Yang di belakangnya masih ada truk lagi. Wow, coba jadi apa ini truknya? Superhero warna hijau menyemburkan api. Mantap. Yang ini kita punya apa? Wow, mobil warna putih. Bisa terbang, punya sayap. Mantap banget. Wadidaw. Oke. Selanjutnya kita punya apa teman-teman? Oh, mobil hitam ini. Berubah jadi Batman. Terbang Batman-nya. Mantap. Oke, selanjutnya kita punya apa ini teman-teman? Masih ada truk lagi. Wow. Hero dengan api semburan warna biru. Mantul. Mantap. Oke teman-teman, kita menunggu selanjutnya. Kita punya apa ini? Wow. Kelihatannya ini akan keren sekali. Wow, ini truk dengan kepala putih, baknya biru. Jadi apa? Wow, bisa punya asap. Mantap. Sayapnya warna biru, senyum. Truknya tersenyum. Mantap. Oke, selanjutnya kita punya apa lagi nih? Kita akan cek. Wow, ada satu lagi yang datang. Wow, ini mobil balap. Mantap, warna biru dan merah. Keren sekali. Oke, selanjutnya kita punya apa ini? Wow, mobil tangki. Ini isinya bensin teman-teman. Jadi superhero. Mantap betul. Oke, selanjutnya kita masih punya. Wow, ini mobil sangat keren. Jadi, wow, ada stikernya, ada cahaya birunya kilatannya. Wow, ini kecepatan sungguh super tadi. Oke teman-teman, kita lanjutkan. Wadidaw, dari jauh kelihatan mobil warna putih.
masih ada putih lagi. Selanjutnya masih menunggu teman-teman. Dari jauh kelihatan warna merah. Warna merah akan datang. Ini mobil truk apa bis? Kita cek dari sini teman-teman. Wow. Ternyata keduluan mobil truk kuning. Mantap. Wow, bisa berubah jadi transformer. Mantap betul. Oke. Keren, wadidaw. Ini truk warna merah. Weh. Berubah jadi speed. Mantap, menyemburkan api putih. Keren. Wadidaw, bisa keren begini. Oke, selanjutnya kita punya apa lagi? Dari jauh udah kelihatan warna merah. Apa yang kita punya teman-teman? Wow. Bis tayo warna merah. Wih, bis tayo. Oh, tayonya superhero. Mantap. Punya sayap. Oke, dari jauh kelihatan warna putih. Apa yang kita punya teman-teman? Kita lihat. Wow. Berubah jadi robot transformer. Wih, Animus Prime teman-teman. Keren sekali. Oke, yang terakhir ini ada 2 mobil putih. Apa jadinya? Wih, jadi mobil balap Ferrari. Keren, warnanya berubah jadi biru dan merah. Melaju sangat kencang. Oke, kita setelah ini punya apa lagi teman-teman? Wah, ini sudah. Wih, ada lagi mobil. Ini adalah mobil superhero menyemburkan api. Mantap. Wadidaw, jangan lupa kita bermain terus teman-teman. Wadidaw teman-teman, jumpa lagi. Kita sekarang sedang jalan-jalan. Jalan-jalan di mana ini? Wow, ada mobil truk. Wow, berubah teman-teman. Jadi apa ini? Kita lihat. Wow, menjemburkan naga api. Keren. Truknya sangat keren. Oh, banyak pengendara. Ini ada datang lagi. Ada truk dengan kepala putih dan bak merah. Wow, bisa menyemburkan api biru. Wow, keren. Topengnya. Wih, ada lagi ini. Truk warna merah. Jadi apa ini? Wow. Matanya juga tajam. Bisa mengeluarkan cahaya dan api juga. Selanjutnya kita punya apa teman-teman? Ini ada truk merah lagi. Wow. Jadi robot. Ini menyemburkan api lagi. Ini ada ambulan pertolongan. Wow. Keren. Kita lanjut teman-teman. Ini ada truk lagi. Truknya ngomong apa ini? Wow, keren banget. Oke, wadidaw. Kita tunggu selanjutnya. Ada apa yang datang ini teman-teman? Apa ini? Wow. Ternyata ini adalah Batman teman-teman. Bisa terbang. Nah, ini ada bus tayo. Wow. Ternyata tayonya berubah menjadi bersayap. Wah, warna kuning. Keren. Ini ada truk lagi. Oh, truknya bisa terbang menjadi lebah. Mantap. Oke teman-teman, kita lanjutkan. Kita punya apa ini? Wow, warna putih. Mobil apa ini? Oh, bukan. Yang di belakangnya masih ada truk lagi. Berubah jadi apa ini truknya? Superhero warna hijau menyemburkan api.
terbang punya sayap. Mantap banget. Wadidaw. Oke. Selanjutnya kita punya apa teman-teman? Oh, mobil hitam ini. Berubah jadi Batman. Terbang Batman-nya. Mantap. Oke, selanjutnya kita punya apa ini teman-teman? Ih, masih ada truk lagi. Wow. Hero dengan api semburan warna biru. Mantun. Mantap. Oke teman-teman, kita menunggu selanjutnya. Kita punya apa ini? Wow. Kelihatannya ini akan keren sekali. Wow, ini truk dengan kepala putih, baknya biru. Jadi apa? Wow, bisa punya asap. Mantap. Sayapnya warna biru, senyum. Truknya tersenyum. Mantap. Oke, selanjutnya kita punya apa lagi nih? Kita akan cek. Wow, ada satu lagi yang datang. Wow, ini mobil balap. Mantap, warna biru dan merah. Keren sekali. Oke, selanjutnya kita punya apa ini? Oh, mobil tangki. Ini isinya bensin teman-teman. Jadi superhero.